Dës Séile sinn deng Frënn, deng Frënn, déi zesummekomme vun denger Léift fortgedro sinn. Si gi vun de Strale vun denger Schéinheet ugezunn a vun dengem Moschkusdoft an de Krausele verzaubert. Si hunn dir hir Häerzer iwwerginn a wanderen Da mit der Reveluch op dengem Wee, op dengem Wee. Si hunn esou e Frënd wéi Frime verlooss a sech un deng, un deng Eenheet geklamert, vernéicht an Ubidung virun dir. Si hunn zu dëser niddreger Welt gehéiert, du hues se an dengem Räich empfaangen. Si ware wéi verwirrte Planzen an der Wildnis vum Ezuche verloscht. Du hues se zu Planzecher am Gaart vum Wessen a Verständnis gemaach. Hir Stemme ware verstommt, du hues se Ädem un d'Schwätze bruecht. Si ware verzweiwelt, du hues Licht iwwer se bruecht. Si ware wéi ausgedréchenten an onfruchtbare Buedem, du hues se an e Rosegaart vun ënnerleche Bedäitunge verwandelt. Si ware wéi Kanner an der Welt vun der Menschheet, du hues hinnen erméiglecht, himmlesch Maturitéit ze erreechen. O du Gudden, Gëff hinnen en Hafen an eng sécher Plaz am Schutz vun dengem Ënnerdaach a schütz si virun Tester a Prüfunge. Léin hinnen deng onsiichtbar Hëllef a schenk hinnen deng onfeelbar Gnod. O du gudden Här, denge Garant si si wéi de Kierper, an du bass de Geescht vum Liewen. Fir seng Flecht a Schéinheet ass de Kierper ofhängeg vun der Gnod vum Geescht. Si brauchen dofir deng beschte Déiungen a verlaangeren no der erhalender Kraaft vum Hellege Geescht an dëser neier Offenbarung. Du bass den Echten, du bass deen, dee gett, dee versuergt, dee schenkt an deen, dee verzeit. Du bass deen, deen hell aus dem Onsiichtbare Räich erausschenkt.